Lugupeetavad, lugupeetavad, mul peaaegu ei ole häält. Aga et tahaksin öelda seda, et me tegelikult nagu loodame, et selles mõttes laulmise aeg ei ole veel päris käes, et saab ikka veel ühteist teha. Ja et me laulame ju selleks, et tõmmata tähelepanu. Ja et Eestis on, noh, kõik inimesed on tegelikult kahe käigu kaugusel. Ja et sul on võimalik väga kiiresti jõuda inimesteni, kes teavad asjadest, kes otsustavad asju, kes määravad asju. Ja et seda me peaksimegi tegema. Ja seda peate teie tegema, kes te olete palju nooremad. Ja et mõte on ju selles, et me väljendaksime oma seisukohti, sest et ma ikkagi ei tahaks uskuda, et siin majas ja mõnedes teistes majades, kuhu on valitud inimesed, määratud inimesed, et seal on inimesi, kellel on südametunnistus ja kellel on selge mõtlemine veel olemas. Ja et nad, kui nad nüüd kaotavad oma töökoha, kui nad teevad mingid otsuseid, et siis nad vähemalt teavad mille pärast ja et nad ei jää üks selle. Ja et me selles mõttes praegu on ikkagi ka veel rääkimisaeg, kuigi täna ma saan aru, et lauldakse väga palju. Ja kuna meie Tõnisega mõlemad peame minema kontserte tegema ja mina viin sõnumi Liivimaale täna õhtul, olen Tartus oma sünnilinnas. Oma sünnipäeval muudes. Palju õnne! Jaa, kui ma sünnipäeval muudes. Ma sündisin muudes Toome mäel, Toome hiies. Ingli ja kurade silla vahel, eks ole, kus oligi on koht. Ja siis, et ma laulaks ette teile ja siis tulevad sõnavõtud selle regi laulu, mille sõnad ma saatsin ka, et kui te tahate teie peal laulda. Et siis ma ühe variandi laulan ette, siis teile jääb viis meelde, kuigi alati võib oma viisi peal ka laulda. Ja see oleks nagu see laul, et puud olid hellad velle, puud olid hellad velle, puud olid täis kõik puttu kiida, puud olid täis kõik puttu kiida, oksad täis kõik koora viida, oksad täis kõik koora viida, latvad laulu lindu siida, latvad laulu lindu siida, jõgi aga jooksis juure alta, jõgi aga jooksis juure alta. Kaalad kuldased jõessa, kaalad kuldased jõessa. Ütlen aga uuest ümber jälle, ütlen uuest ümber jälle. Puud olid hellad velled, puud olid hellad velled. No meitest aga vennikene, meitest aga vennikene. No meitest aga saab nüüd meestel lüüa, meitest aga saab nüüd meil on õlad õunab puista, õlad õunab puista, selja kondid siirel puista, kondid siirel puista, jaladaga all meil jalad kaista, jaladaga all meil kaista, varbad otsas viire puista, varbad otsas viire puista, ei puud olid hellad velled, puud olid hellad velled. Nüüd saab meil siis meestest lüüa, nüüd saab meil siis meestest lüüa, rauda kämmaldel raabada, rauda kämmaldel paada, tiina ruusikail taguda, tiina ruusikail taguda. Ise laulad edasi, et see nii ei läheks. Jõudu!